Wel, nos ydda, y croeso cynnes i chi i'n oedfa ni heno. Dan ofal Emyr, croeso cynnes iawn os ych chi'n ymweld â ni. Mae'n braf cael y cwmni chi wrth i ni addoli gyda'n gilydd heno. Mae Emyr yn arwen yn oedfa gyrole heno. Ni'n gweddio byddwn ni'n profi Duw yn agos ato ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Cofiwch aros gyda ni am baned ar ôl roedfa. Mae cyfle i chi ddod trwy'r drws yma i fwynhau cymdeithas pellach ar ôl roedfa i orffen. Mae'n rybydd i chi. Felly, os chi'n teimlo'n o'r, mae'r gres wedi cael ei roi ymlaen. Fe chi'n gwybod, mae'n y bibau, maen nhw dan bob sedd sydd yma. Ac maen nhw yn mynd yn eithriadol o dwym. Felly, peidiwch cyffwrdd nhw. Peidiwch un o cyffwrdd nhw gyda'ch esgyd chi, neu felly bydden nhw'n toddi a bydd angen chi brynu par o sgidiau newydd. Felly, cymrwch ofal gyda'r pibau sydd o dan y sedd. Ond, just rybydd cyn i fynd yn bellach. Diolch i bawb bu oedd yn helpu. Nath drefnu cael cyfle i gael cynno Nadolig gyda'n gilydd prynawn yma. Diolch yn fawr i chi am hynny. Ac yna, just gweithgareddi'r wythnos, cwrdd gweddi cofiwch nos Falch fan hyn, neu ar Zoom, am gwarter i 8. Ac yna mae'r clybiau y plant nos Wener, yr un ola am y tymor, cyfle i ddathlu'r Nadolig. Mi'n credu bod ni'n mynd i fwynolio ffilm Nadolig, falle mwynhau bach o fwyd Nadolig. Ddim yn siŵr yn union ble eto, yn Harriet Street, yn yr adeilad yn Harriet Street yw'r bwriad. Felly mae hynny nos Wener am 6. Y 2 glwb gyda'i gilydd, ie. Ac yna, Sul nesaf, bydd oedfa arferol fan hyn yn y bore am 10, ac yna am 4 o'r gloch, bydd yna oedfa gyrole os mae'r tywydd yn iawn ar y comin. Chi'n gofio llynedd, gyda ni gyfle i fod ar y comin, i gannu crole ac i glywed neges yn y Nadolig. A dyna'r bwriad eto y Sul nesaf, ond am 4 o'r gloch, felly cofiwch am y newid amser hwnnw. Dyna'r coeddiadau. Nen ni ddechrau'r oedfa'n iawn a gofyn am fendith Duw arno ni wrth ni ddod i addoli. Nen ni weddio. A Glwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti. A mae cyfle sydd gyda ni nawr i ddod i addoli di. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu cael cyfle i fyfyrio ar y Nadolig. Ni'n diolch ti am rhyfeddod y Nadolig. Ni'n diolch i ti am y mwynhad sydd yn y Nadolig fel mae e. Cael cyfle i weld pobl, i weld ffrindiau ac i weld teulu, i fwynhau bwyd gwahanol ac yn y blaen, i fwynhau rhoi a derbyn anrhegion. A ni'n diolch ti am y pethau hynny, ond Arglwydd, ni'n diolch i ti yn bennaf heno am beth sy'n ganolbwynt y Nadolig, y rheswm dros y Nadolig. Ac Arglwydd, ni'n gweddio wrth i ni ddod ato ti heno. A byddai'n calonau ni yn llamu gyda dathliadau, bod ti dy hun wedi dod i'n plith ni mewn person yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio byddai y reality Crist heno wrth i ni addoli, wrth i ni ganu a gweddio a darllen ac wrth i Emyr agor y gair i ni, byddai reality Crist yn reality fwy i ni yn y Nadolig yma, na y pethau eraill. I ni'n meddwl amdano ar amser yma'r flwyddyn. Bod Crist yn cael y lle mynheiddi yn colonnau ni. A bod ni yn ei addoli fe. Yn faban mewn preseb, ond yn erioed ni'n oedd yn marw drosto ni ar groes, ac nawr yn eiriol troso ni, ac yn eistedd ar ei orsedd yn y nef, ac yn mynd i ddod un dydd i ôl i bobl i'w addoli fe am dragwyddoldeb. Arglwydd, agor yn llyged ni'r pethau yma, rho ffydd i ni weld, gyda'r ynghylion, rhyfeddod mawr, yr Arglwydd Iesu Grist. Trigger hawdd o'n i'n ei gofyn, a bendithio ni, mwyn i enw fe. Amen. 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 Diolch Rodri.
ganu carol gyda'n gilydd. Rhaid i fi ddweud, o flwyddyn i flwyddyn, mae'r carolau ni'n canu yn dod yn fwy ac yn fwy gwerthfawr yn dydyn nhw. Dyna ni gymaint o gyfoeth fan hyn. Ni'n mynd i ganu rhif 19 yn y llyfryn carolau. Daeth y Ceidwad, llawen ha. Gyda'r dorf i Fethlem awn, gwelwn yno y Ceidwad cyn wedi gwisgo natur di. Dewch a ddolwn ger ei fron, ef yw arglwydd deiar gron. Mor dlawd ei lety yw, egwan ddyn, mae'n gadarn dduw. Wel, ni sefyll i ganu nawr yn gilydd. Darllen o air Duw, ac mae darlleniad ni hyn yn dod o'r Efengyl yn ôl Mathew. A benod gynta, rhan o hanes y Nadolig fan hyn, ond cyn i mi ddarllen, mae eisiau ni gael chydig bach o gyd-destun, bach o wers hanes. Achos os ych chi'n mynd i ddeall beth sy'n digwydd yn Mathew penod 1, mae'n rhaid i chi wir i wybod yn gyntaf be nath ddigwydd nôl yn llyfr y proffwyd Eseia. Oedd Eseia yn ddyn, oedd yn byw rhyw 700 mlynedd cyn geni'r arglwydd Iesu Grist, ac yn yr amser yna oedd pobl Dduw
yn gwynebu llawer iawn o elynion. A dyma Duw yn addo trwy'r proffwyd Eseia, yn addo i frenin y bobl, bydde fe yn eu hachub nhw. A nath Duw ddweud bod e'n mynd i roi arwydd fod e'n mynd i'w hachub nhw o'r gelynion yma. A'r arwydd oedd bydde plentyn yn cael ei enw. Y plentyn i Eseia, a'i wraig ifanc. Plentyn fyddai'n cael ei alw yn Emmanuel, Duw gyda ni. Arwydd fod Duw yn mynd i achub achos cyn fod y plentyn yna, wel, bydde fe'n cael ei eni, ond cyn fod y plentyn yna'n tyfu rhyw lawer o gwbl, bydde Duw yn achub rhag y gelynion. Dyna'r arwydd. A nath e ddigwydd. Mae Duw yn cadw ei addelwyd. Ond wrth gwrs, beth ni'n aml yn gweld pan ni'n darllen trwy'r Hen Testament yw yna beth yn digwydd fyna, mewn hanes, sydd yn pwyntio mlaen. Mae yna arwyddion yn cael ei roi, a maen nhw'n cael eu cyflawni yn yr Hen Testament, ond yna ni'n dod i'r Testament newydd, a maen nhw'n cael eu cyflawni ar lefel fwy. Maen nhw'n cael eu cyflawni yn llawnach fyth fel petai. A dyna sy'n digwydd fan hyn. Wrth i ni glywed nawr bod Duw yn mynd i roi arwydd arall. Un oedd yn dod i achub y bobl o'i gelynion nhw. Un oedd yn mynd i gael ei alw neu gyfeirio ato e fel Emmanuel, Duw gyda ni. Nawn ni ddarllen Mathew pennod 1, dechrau'n adnod 18. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi ei dyweddio i Joseph, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi yn feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddio yn gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd. A dweud, Joseph fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti. Oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. A mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, wele, bydd y wyrydd yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwsg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrych â hi, hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Amen. Diolch i Dduw am ei air gwerthfawr i ni. Yn ni gan i carol arall, rhif 6 yn y casgliad o garolau. Anfonodd Duw ei fab ei hun, o'i gariad rhad i wared dyn. Duw ymddangosodd yn y cnawd, daeth brenin nefoedd un i'n frawd. Crist a osodwyd gan y tad yn ben i'r etholedig had. Mewn arfaith
gadarn iddo roes ei bobl i'w prynu ar y groes. Rhyfeddod pob rhyfeddod yw, gweld Iesu'n ddyn, ac eto yn dduw. Dyw mawr erioed y dwy fel air, a hwnnw'n cael ei eni o fair. Ni allai Crist heb fod yn dduw, beth lwyr waredi dynol rhyw. Ni allai chwaith heb fod yn ddyn, beth farw drostynt hwy ei hun. Gyda gwych unwaith eto, na ni sefyll i'w canu nhw dyn gilydd. Droi at yr arglwydd yn gweddi. O arglwydd ein Duw, ein hi yn diolch i ti nawr. Am adeg yn y dolyg, am yr holl bethau hynny ni'n cael ei mwynhau. A da ni'n diolch i ti am y cyfoeth yna sy'n gennym ni. Yn dy air di arglwydd yn gyntaf. Gair yna sydd mor werthfawr i ni arglwydd. Gair lle rwy ti wedi datguddio dy hun, wedi siarad. Gair yna lle rwy ti wedi cyhoeddi dy gynllun a dy gariad i ti ag ato ni. Gair yna lle ni'n cael clywed am yr arglwydd Iesu Grist. A'i ddyfodiad yr un oedd wedi ei addo dros y canrifoedd yna, yr un sydd yn cyflawni pob proffwydoliaeth, yr un sy'n dod i waredu, i achub ei bobl. Da, ni'n diolch i ti hefyd am y cyfoeth sydd gennym ni o garolau ac y neion sydd yn dathlu'r gwirioneddau mawr yma ac yn ceisio gosod mewn geiriau mewn ffordd sydd falle tu hwnt i ni. Yr hyn ni eisiau i dweud wrth dy ganmol di. Da, ni'n meddwl am rhai'r pethau ni wedi darllen, wedi canu nawr am yr arglwydd Iesu, ryfeddod pob ryfeddod yw. Gweld Iesu'n ddyn ac eto yn dduw.
Geiriau na ni atai Crist heb bod yn ddiw, byth lwyr waredi dynol rhyw. Ni atai chwaith heb bod yn ddyn, byth farw drostynt hwy ei hun. Da ni diolch yn y geiriau na sydd yn ystod mor syml yna gyfoeth. Arglwydd i ni'n cael ein cyflwyno gyda'r newyddion gore erioed dy fod ti yn ein caru ni. A wedi trefnu ffordd i'n gwaredu, ffordd bydda ti hwnt i ni. Arglwydd, ffordd fysa ti hwnt i'n dychymyg ni, Arglwydd, dy fod ti o ddiw yn dod yn ddyn, yn dod i'n plith ni, yn dod i'n hachub ni, yn dod yn un ohono ni mwyn ein gwaredu ni, Arglwydd. Mae'n rhy fawr, yn rhy ryfeddol i ni. Dad, ni'n diolch i ti felly am gyfle fel hyn, bob blwyddyn, Arglwydd, i dreulio chydig o amser yn myfyrio, cael yn atgoffa, yn rhyfeddu wrth y cryd, wrth y baban bach yma anwyd y Methlen. Dad, ni'n diolch hefyd bod ni'n cael yn atgoffa wrth feddwl am y babi. Ni'n cael yn atgoffa hefyd am y dyn. Am yr arglwydd Iesu Grist. Yr un nath tyfu ag yr un oedd mor ddewr, yn mynd i frwydro yn erbyn ein gelyn ni, yn mynd i goncro pechod a marwolaeth drosto ni. A ni'n diolch amdano fe. Diolch fod ydi dewis dod mwyn hyn. Diolch i fod yn y dolyg yma, ond yma nawr, yn yr oedfa hon, yn cyflwyno ei hun i ni. Gwahodd ni i ddod ato fe, i dderbyn trwy ffydd. Diolch fod yr arglwydd Iesu gyda ni. Trwy waith yr ysbryd glân. Fod yr arglwydd Iesu yma yno ni. Ac yn gweithio yn ein plith ni o arglwydd. Diolch i ti am y pethau hyn i gyd. Dad, ni'n gyffesu, ni'n gweud yn aml, mae'r pethau yma tu hwnt i'n arglwydd. Ni ddim yn gallu deall nhw yn llwyr. Ni'n diolch bod ni'n gallu deall y pethau yma'n rhannol. Ni'n diolch bod ni'n gallu credu y gwir amdano ti. Ni'n gofyn felly nawr arna ti unwaith eto yn dy drygaredd i siarad â ni, i ddangos dy hun i ni, i roi ffydd i ni, i dderbyn y gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Dad, gogonedda dy enw mawr di yma heno. Helpa ni i daddoli di. Helpa ni i godi ein lleisiau ni wrth ganu, ond yn dawa fach hefyd yn ein calon ni. Helpa ni i dy fawrygu di am yr hyn wyt ti ac am yr hyn wyt ti wedi wneud drosto ni. Dad, bydd gyda ni nawr, felly derbyn ni yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O'n i ganu eto dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 4. Am Bethlehem, bydd cofio dros oesoedd rif y gryth, cansyno ganwyd tywysog a lywodraetha byth. Daeth arglwydd y gogoniant y Methlem yn ein frawd, a hwn am naeth y bydoedd, a aned yno yn dlawd. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu. Sorry.
osgwr ni pa ffilmiau chi'n edrych ymlaen i wylio dros Nadolig. Falle bod chi ddim yn un i wylio ffilmiau digon teg, ond mae llawer o bobl yn mwynhau yn arbennig falle dros y Nadolig. Mae'n gyfle, chydig o wyliau, mae'n bob math o ddewis ar y teledu. Beth i chi'n hoffi gwylio? Beth chi'n edrych ymlaen i wylio? I fi, rai o'n hoff ffilmiau, mae'n lot o'n chi'n gwybod, rai o'n hoff ffilmiau yw Star Wars. Okay? Mae gen i Christmas jumper Star Wars, o'n i bron ag wisgo fe heno, nes i benderfynu peidio yn y diwedd. Mae'r ffilmiau Star Wars, mae'n mwynhau gwylio nhw ers o'n i yn blentyn. A mae'n lot o bethau enwog, lot o bethau trawiadol am y ffilmiau yma, falle lightsabers, y clyddydau, lasers yna, maen nhw'n wych yn dyn, mae'n lot o bethau gallech chi ddyfynnu. Ond falle'r peth enwoca, mi'n siŵr bydd pawb, neu bron pawb wedi clywed y geiriau yma, May the Force be with you. Yeah? May the Force be with you. Maen nhw'n eiliau sy'n cael ei defnyddio lot yn y ffilmiau. A y bwriad fanna, wrth gwrs, yw dymuno i bobl cael ei llenwi a'i nerthu gan the Force, gan y pŵer amhersonol yma sydd rhyw fath o clymu pob dim yn y bydysawd at ei gilydd. Ac falle bod rai o'ch chi'n gwybod erbyn hyn, mae rai pobl yn dathlu Star Wars Day ar Mai y 4. Achos wrth gwrs yn Saesneg, May the 4th yw Mai'r 4. May the 4th be with you. Ddim fi nath e lan, mae'n wir. Mae'n wir, mae'n peth crazy, mae'n wir. Nawr, fel lot o syniadau da, mae George Lucas, y person wrth greu y ffilmiau Star Wars greiddiol, mae di dwyn y syniad. Neu o leia di benthyg y syniad. Mae'n cyfaddau ei hun, gath y syniad yma am May the Force be with you, o'r fendith yna sydd yn cael ei defnyddio mewn llawer o eglwysi, God be with you. Wrth gwrs, dyna sydd hefyd tu ôl i'r gair Saesneg goodbye. Pan chi'n farwelio fy rhywun. Goodbye, chi'n dymuno yn yr ystyr greiddiol, God be with you. Nawr fi wrth y modd efo Star Wars, a mae'n bosib iawn, bydd ar y teledu, fi'n siŵr dros Nadolig, mae'n bosib iawn na i flico a gadael ymlaen. A fi'n hoffi Star Wars. Fi'n mwynhau clywed nhw'n dweud May the Force be with you ac yn symud pethau ac yn chwarae efo'r lightsabers, ond da ni fan hyn heno yma rhywbeth llawer gwell. Nid May the Force be with you, nid rhyw gobeth ansicr o ryw bwer amhersonol sydd wrth gwrs just yn stori sydd wedi cael ei wneud lan gan ryw ddyn. Nid dyna, mae'r Nadolig yn byti. Emmanuel. Mai Duw, nid May, ond Mai Duw gyda ni. Dyna yw neges y Nadolig. Dyma yw neges y Beibl. Dyma yw yr Efengyl Gristnogol, y newyddion da i ni yn ei ddathlu. Mae Duw gyda ni. A beth eisiau gwneud gobeithio yn reit fyr heno yma yw ystyried, be mae'r geiriau yn golygu te? Be mae'n golygu i alw'r arglwydd Iesu Grist yn Emmanuel, Duw gyda ni. Y peth cyntaf, reit amlwg, ond mae'n rhaid i ni ddweud, peth cyntaf yw hyn, pan ni'n meddwl am Iesu, ni'n siarad am berson dwyfol. Person dwyfol. Oedd yr arglwydd Iesu Grist, yr Emmanuel, roedd yn dduw. A fi'n aml yn teimlo adeg yn Nadolig, i ni gweinidogion, a mae sawl un yn y gynulleidfa yma heno, i ni'n glutton for punishment. Achos chwbeth beth, fi wrth y modd ar y Nadolig, a pob blwyddyn ni'n eistedd lawr i gynllunio reit, be ni'n mynd i wneud, pa oedfawn, sawl oedfa garolau ni'n gallu paco i mewn,
Ond yng nghefn y meddwl, fi'n gwybod i'n hun, fi'n mynd i dreulio mis gyfan, oedfa ar ôl oedfa, yn trio ffeindio ffordd i siarad am rhywbeth fi'n gwybod ar ddiwedd y dydd fi ddim yn mynd i allu esbonio. Ffyrdd gwahanol o ddweud wrth pobl, mond i hwnt, i fi ac i chi. Achos na'r gwir, dyna ni'n dod ato fe fan hyn. Dyma yw, wel, hanfod y Nadolig yn dyfe, yr Emmanuel, fod yr arglwydd Iesu Grist yn dduw. Oedd e'n wahanol i'r mab yna gafodd ei eni yng nghyfnod Isaiah. Oedd y plentyn yna yn arwydd, oedd e'n berson special, oedd Duw di roi arwydd yn y cyfnod yna i ddangos fod Duw gyda i bobl mwyn eu hachub nhw, ond pan ni'n meddwl am Iesu, yr Emmanuel, ni'n siarad am rhywbeth holl o wahanol. Fod Duw, ail berson y drindod, y mab tragwyddol, fod e wedi dod i'r byd ni fel dyn. Mae'n ffantastig. Hynny yw, oedd y babi yna gafodd ei anu, oedd e ddim jyst yn ddyn diwiol, wrth gwrs oedd Iesu yn ddiwiol. Oedd e ddim jyst yn berson moesol, wrth gwrs oedd e hefyd yn berson moesol. Oedd Iesu ddim jyst yn superhero, oedd yn special ac ychydig yn fwy pwerus na phawb arall. Na, fe oedd yr Emmanuel. Duw yn y cnawd. A bod fi'n gweud, mae rhan o hyn, i ni ddim yn gallu deall. Mwyn i ddeall yn iawn, bydd rhaid i ni fod yn dduw. Mae'n rhy fawr i'n brains bach ni. Pan ni'n siarad am Iesu, pan ni'n meddwl amdano fe, yr Emmanuel, be mae'n golygu? Fe yw Duw. Wel, pan mae plentyn yn cael ei geni, fi'n gwybod mae'n ambell un yma, mae'n blentyn yn ddiweddar wedi cael ei geni yn y teulu. Mae'n hyfryd yn dydi, mae'n rhyw ryfeddod yna. Chi'n dal y plentyn bach yna, chi'n meddwl, mae'n wyrth yn dydi. Wel, okay, sort of. Mae pob person, pob plentyn, mae yna rhywbeth ryfeddol yna. Achos chi'n edrych ar rhywun sydd wedi creu ar lun a delw Duw, ond mae Iesu yn fwy na hynny. Falle bydd e'n help yn aml iawn, os ni'n methu esbonio pethau'n hunan, mae'n helpu troi ran ar llwair Duw yn dydi. Nawr ni droi jyst am funud i llythyr Paul at y Colosied. Mae Paul yn sôn ychydig am hyn yn ei lythyr at y Colosied. Pennod 3. Na lle ni. Na, pennod 1, adnod 15. Apostol Paul yn dweud am yr arglwydd Iesu, hwn yw delw'r Duw anweledig. Hynny yw, nid fod e wedi greu ar lun a delw Duw fel pob person arall, ond mae hwn yw delw'r Duw anweledig. Cyntaf anedig yr holl greadigau. Oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwyn ef, y mae pob peth wedi ei greu. Mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef mae pob peth yn cydsefyll. Dyna pwy ni'n siarad am. Yr un sydd wedi creu'r cwbl, nid rhyw pwer amhersonol sydd yn clymu'r bydysawd at ei gilydd, ond Duw. Yr un sydd cyn pob peth, yr un holl alluog, holl wybodus, holl bresennol. Dyna pwy yw yr arglwydd Iesu Grist.
llawer yn carola ni'n trio cyfleu hyn yn dyn nhw. Y reality yma sy'n ddigon jyst i chwythu'n meddyliau ni. Yr un sydd yn cynnal y bydysawd yn cael ei gario mewn breichiau. Yr un sydd yn rhoi bywyd yn signo llaeth i fan. Yr un tragwyddol difesur yn dod yn rychwant o hyd. Mae'n anhygoel a mewn ffordd y cwbl ni'n gallu gwneud ar y pwynt yma yw jyst stopio i ryfeddu yn dyfa. Pwy yw hwn? Pwy yw hwn? Yn siŵr bod wedi defnyddio'r darlun yma o'r blaen. Sa'n wyddonydd chi'n gwybod hynna. Ond yn y byd ni, mae yna bethau o ddwyster gwahanol yn does. Density. Hynny yw, y mwyaf dwys yw rhywbeth, y tryma yw e. A felly chi'n gallu cael rai pethau mawr, ond dyn nhw ddim yn ddwys o gwbl, a felly chi'n gallu codi nhw'n rwydd, a mae dych chi pethau bach wedyn, a maen nhw'n hynod o ddwys, a felly maen nhw'n anodd i'w codi. Ac wrth gwrs, yn y dysawd yma, mae yna rai pethau sydd mor ddwys, ni pryd yn gallu deall y peth. Mae pobl yn sôn am yr planedau a'r ser a'r black holes yma, holl bethau gwahanol lle mae'r dwyster yn cael ei gywasgu lle bydde llon llwy de yn, chmod, miliynoedd o kilograms. Yn Iesu. Yn y clwstwr yna o gelloedd yn yr holl man. Yn beth bynnag yw zygot na ddatblygu, y plentyn na dyfu, y fetus yn dod fe'r holl camau yna, plentyn yn cael ei eni, a teenager a'r dyn yna, mae Duw! Holl ogoniant a mawref a nerth y diwdod wedi gwasgu ynddo fe. Emmanuel, Duw, gyda ni. Dyna wrth gwrs, mae'r enw yma'r teitl yma, Emmanuel, mae'n cyfleu'r ffaith fod e'n Dduw gyda ni. Dyma'r ail beth i fi eisiau tynnu allan. Mae gan Iesu'r person dwyfol yma, mae gan fe hefyd natur ddynol. Wel, y temptasiwn yw i ddweud, wel, na fe, oce, iawn, oedd e'n Dduw, fi gallu deall hwnna, Duw o fe, a felly oedd e ddim yn ddyn, ond na bydda hynny'n gamgymeriad am, wel, os chi'n darllen hanes yr eglwys, hanes Cristnogaeth, mae pobl wedi gwneud y camgymeriad yna. Maen nhw'n ffocysu naill ar ei ddiwdod e, neu ffocysu ar ei ddyndod e ar drail y llall. Ond fe yw yr Emmanuel. Duw, wir, Duw ei hun, ond Duw gyda ni. Duw yn ein plith ni. Duw yn un ohono ni. Nawr, oedd Joseph ddim yn gallu deall hynny yn y darlleniad, oedd e? Mae'n clywed am y ffaith bod Mair ei ddyweddu yn disgwyl. Mae'n gwybod dyn nhw ddim wedi cael cyfathrach, a felly mae'n rhaid fod y plentyn yma yn blentyn i rywun arall, ond yna mae Duw yn dweud, na, paid ag ofni. Mae'r hyn ac yn hedlwyd yn ei chrothi yn deillio o'r ysbryd glân. A trwy waith dirgel yr ysbryd glân yn rhoth y forwyn fair, mae Duw y mab, ail berson y diwdod yn cymryd natur ddynol. Duw yn dod yn ddyn. Mae'n dod yn berson fel chi a fi. O'n i'n meddwl am hyn wrth baratoi. Byddai Iesu wedi gallu cerdded mewn yma heno, a wedi gallu eistedd yn ein plith ni, a bydde dim byd od am hynny. Heblaw yn gwisgo fel iddew o'r ganrif gyntaf yn y dwyrain canol, byddwch chi'n sylwi ar y dillad gwahanol, ond tas fe
Does fe'n gwisgo fel un ohoni, bydde wedi gallu dod a cherdded ni mewn, okay, falle bydde ni'n gallu gweld bod e o dras gwahanol, bod e wedi cael ei enni mewn rhan arall o'r byd, ond bydde fe just yn edrych fel dyn. Fel person, bydde neb ohoni wedi troi rownd a gweud, o, dear me, mae Duw wedi cerdded mewn. Na. Hynny oedd e'n byw yn ei oes, ac oedd pobl yn ei ddiystyried. Mae Eseia, eto yn ysgrifennu cannoedd o flynyddoedd ymlaen llaw mewn rhan arall o'i lyfr yn dweud am y Meseia oedd yn mynd i ddod, bod yna ddim rhyw harddwch yn perthyn iddo fe. Oedd e ddim yn mynd i fod yn amlwg o wahanol, na. Hynny yw, oedd e'n math o berson byddwch chi jyst ddim yn edrych dwywaith ato fe. Oedd e'r un natur a ni, natur dynol, go iawn, 100% yn berson o gig a gwaed. Nid rhyw fath o hologram, nid rhyw fath o robot neu cragen, na dim byd fel yna. Fel chi a fi, oedd e'n gallu teimlo, gallu brifo, gallu blino, gallu llwgu, gallu cael ei demtio. Fel chi a fi, mae'r Beibl yn dweud oedd e'n debyg i ni ym mhob ffordd, ond am hyn, ei fod yn ddibechod. Os ydych chi'n treulio amser dyma, byddwch chi'n gweld bod e'n wahanol. Os ydych chi'n dod i'w nabod e, byddwch chi'n dod i sylweddoli fod e ddim cweit yr un peth a phawb arall. Oedd hwn yn ddibechod, yn gwbl ddi-eog. Fe yw y Duw ddyn, y gwir ddyn. Y person o chi a fi i fod. Y math o berson o'n i wedi cael ei creu i'w fod, ond yr hyn i ni wedi golli wrth gwrs yn hwymp addag Efa i bechod, ond nawr yn Iesu mae hwnna wedi cael ei hadfer. Mae'n berson. Yr Emmanuel yma, mae'n dduw, ond mae e hefyd yn ddyn. Mae'n debyg i chi a fi. Wedi bod yn osgoi heddi siarad gormod am gwpan y byd. Ddim eisiau brifo teimladau neb. Mae Cymru'n falch nawr, mae nid ni o'r unig rai sydd wedi dychwelyd adre. Ond un o'r pethau, os chi wedi bod yn gwylio cwpan y byd, un o'r pethau sydd yn aml yn dod drosodd mewn twrnament fan hyn, maen nhw'n sôn am dyn nhw am y chwaraewyr gwahanol, maen nhw'n sôn am lle maen nhw'n chwarae o wythnos i wythnos, pa lig, pa wlad ac yn y blaen, lle maen nhw'n byw. Ond yna, mae hynny'n cael ei gwrthgyferbynnu gyda pwy maen nhw'n cynrychioli yng nghwpan y byd. Falle bod nhw'n byw yn Llundain ac yn chwarae i ryw glwb yn Lloegr, ond pan mae cwpan y byd yn dod, maen nhw'n chwarae dros Morocco neu Senegal neu un o'r gwledydd. Pam? Sut mae'n ni'n bosib? Wrth gwrs, yr ateb yw, dyna lle gafon nhw i geni, neu dyna lle mae pasbort nhw wedi cael ei gyhoeddi. Maen nhw ar hawl i gynrychioli eu gwlad nhw. Dim os lle maen nhw'n byw, neu dim os lle maen nhw'n chwarae o wythnos i wythnos. Fan hyn, pwy yw Iesu? Fe yw'r Emmanuel, mae'n dduw, ond mae'n dduw gyda ni. Mae'n debyg i ni. Mae'n ddibechod, ond mae'n abl i'n cynrychioli ni. Nawr fan hyn, ni'n dod i'n pwynt ola ni. Iesu, yr un yma sydd yn berson dwyfol, Iesu, yr un sydd â natur dynol, dwi ddim just gyda ni yn ein plith ni, ochr yn ochr â ni. Na, pan ni'n clywed am yr Emmanuel, pan ni'n clywed fod e'n dduw gyda ni, mae hynny'n cyfleu
hefyd fod e drosto ni. Fod e o'n plaid ni. Bod e, y gair post mae'r Beibl yn defnyddio yw bod e'n gyfryngwr. Yn gyfryngwr, yn mediator. Mor belled ni wedi ffocysu mewn ffordd ar berson Iesu yn di ni. Pwy oedd e? Oedd e'n dduw ac yn ddyn, dwy natur mewn un person. Ond nawr, ni'n mynd i glywed ychydig bach am ei waith e. Pam ddath e? Pam? Mae'n wych, mae'n rhyfeddol i feddwl bod Duw yn gallu cymryd natur ddynol a dod yn ddyn, ond pam? Pam bod angen hynny? Pam bod angen i'r creawdwr ymweld â'i greadigedd? Pam bod angen un o'r natur ddwyfol gyda'r natur ddynol yn y person unigryw yma? Wel, ateb wrth gwrs, oedd mwyn bod yn Emmanuel. Yn dduw gyda ni, yn dduw troso ni, yn dduw ein mwyn ni, yn dduw yn ein hachub ni. Ond Iesu'n unig yw y cyfryngwr, y mediator, y go-between rhwng ni a Duw. Dwi wedi clywed am ddyddiau y proffwyd Eseia. Gelynion gan Eseia a'r bobl am y Duw ar y pwynt yna yn addo achub ei bobl rhag ei gelynion. Mae gelynion gan i ni hefyd. Gelynion mwyaf dychrynllyd, mwyaf brawychus gallwch chi ddychmygu. Gelynion sy'n gwynebu pob un person ar wyneb daear yn ddieithriad. Os lle chi'n byw, os pryd chi'n byw, os beth yw eich statws, os am un o'r pethau yna, mae'r un gelynion yma yn eich gwynebu chi. Pechod, mae'r woledd, y diafol, uffern. Y pethau yma sydd yn ein herbyn ni, ni mewn ffordd, ni yw ein gelyn penna ni ein hunan, achos trwy ein pechod ni, trwy ein gwrthryfel ni yn erbyn Duw, mae'n rwystyr rhwng ni a Duw, mae'n pechod ni yn arwain at farwolaeth, mae'r diafol yn ein cyhuddo ni, a'r hyn rydyn ni yn ei heiddi yw barn Duw a chosb tragwyddol Duw. Dyna yw'r newyddion dychrynllyd mae'r Beibl yn ei ddysgu ni yw, oherwydd ein natur ddynol pechadurus ni, ein natur ddynol syrthiedig ni, i ni ddim yn blant Duw. I ni ddim yn heiddi cariad Duw. Gweud y gwir, i ni'n blant colledigaeth. Ni'n heiddi cael ein barnu a'n cosbi ac wrth gwrs mae dyna'r sefyllfa. Pan ych chi'n stopio ac yn meddwl am fawredd Duw a ei sancteiddrwydd a'i ogoniant e, ac yna chi'n meddwl amdano ni a mor isel ni di syrthio, wel sdim syndod mae dyna i ni'n heiddi. Ni'n heiddi cael ein barnu. Mae dyna'r gelynion yma, ac i ni methu gwynebu nhw yn unerth yn hunan. Ni methu ymladd yn erbyn nhw, ni methu curo nhw. Sdim byd ni gallu gwneud yng ngwyneb y gelynion yma. A gweud y gwir, y Beibl yn dweud bod ni ein hunan yn elynion i Dduw. Ond yna ni'n clywed am Emmanuel. Hallelujah, am Emmanuel. Duw gyda ni. Mae'r ymgnawdoliad, y ffaith fod Iesu wedi ei eni, y ffaith fod Duw wedi dod yn ddyn yn brawf, yn dystiolaeth o'r ffaith bod Duw o'n plaid ni, bod e ar ein ochr ni, bod e eisiau ein hachub ni. Pam bod angen iddo fe fod yn ddyn? Ni wedi canu am hyn. Wel, oedd angen bod yn ddyn mwyn ein cynrychioli ni, oedd angen bod yn ddyn o gig a gwaed mwyn i'r corff yna i gael ei aberthu, ei ladd,
ei roi, i'w dorri ac i weidi ar groes. Ond wrth gwrs, os mae just dyn oedd Iesu, bydde hynny ddim di cyflawni dim byd. Oedd angen iddo fe fod yn ddew a'i aberth e o dragwyddol werth. A felly ar y groes, mae'r arglwydd Iesu Grist yn hongian, ydy, mae'n cael ei godi, mae e rwng y ddeiar a'r nef, mae e rwng dyn a Duw mwyn ein cymodi ni. Yr Emmanuel, Duw gyda ni, mae'n dduw, mae fel ni, mae gyda ni, mae e wedi dod i'n hachub ni. Falle bod chi wedi bod mewn rhyw sefyllfa o'r blaen, sefyllfa anodd, a'r cwestiwn yna'n codi, wel, pwy sy da fi? Pwy sy mynd i helpu fi? Pwy sy ar yn ochr i? Pwy sy ar fy nhîm i? Pwy sy mynd i gadw cwmni fi? Pwy sy mynd i helpu? Bobl anodd. Emmanuel, gallwch chi wybod heno beth bynnag yw eich cefndir chi, beth bynnag yw eich sefyllfa chi, beth bynnag yw eich hangen chi. Duw gyda chi. Mae gyda chi. Peidiwch angen. Peidiwch ofni. Oedd e'n harwy wythnos yma. Falle bod wedi sylwi ar hyn o'r blaen, ond di anghofio. Chi'n cofio ar ôl i'r arglwydd Iesu dyfu, ar ôl iddo fe farw, ar ôl iddo fe gael ei atgyfodi, cyn bod e'n esgyn i'r nef, mae'r arglwydd Iesu Grist yn anfon ei ddisgyblion allan. Mae'n anfon nhw efo'r newyddion da yma, mae'n anfon nhw i'r holl ddeiar i gyhoeddi yr Efengil. A be mae'n dweud wrthyn nhw yw hyn, wele, rwy fi gyda chi. Mae'n dweud, Emmanuel, wrth gwrs bod e. Rwy fi gyda chwi. Mae Duw gyda chwi. Chi ddim yn mynd allan ar eich pen eich hun, chi ddim yn mynd allan yn eich nerth eich hun. Dim angen i chi fynd allan gan obeithio. Oh, may the force be with me. Na, mae Duw gyda ni. Weithiau, pan ni'n siarad efo pobl eraill, ni'n dymuno bendith arno. Mae hynny'n iawn. Bydwch gan ddim. Ni'n gallu dweud bydded i Dduw fod gyda chi. Neu, fi'n dymuno bendith Duw arno ti. Fi'n gweddio bydd Duw gyda chi. A ni'n gallu siarad fel yna gyda phobl eraill, achos ni'n gwybod beth yw i sefyllfa nhw, ni'n gwybod beth sydd yn ei calon nhw. Ni'n dymuno hynny iddyn nhw. Ond i ni'n hunan, dim angen cwestiynu, dim angen amer. Emmanuel, mae Duw gyda ni. Os i chi wedi credu, os i chi wedi rhoi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei berson e, y Duw ddyn, yn ei waith e, yn dod fel person ac yn cael ei aberthu ac yn atgyfodi drostoch chi, mae e. Allwch chi wybod hynny i sicrwydd. Mae Duw gyda ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganon ni. Carol arall. Rhif 49. Ddim yn anodd dewis o'n i'n mynd i ganu y garol yma, a'r cwestiwn oedd pryd o'n i'n mynd i ganu e. Ond o'n i'n meddwl bod ni'n cadw at am y diwedd. O, tyred i Emmanuel, datod rwymau Israel sydd yma'n alltid unig trist. Hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist. Mae'r arglwydd wrth gwrs gyda ni nawr, ond ar yr un pryd ni'n deheu am y dydd pan cawn ni weld e llygad yn lygad. Wel, nhw'n ni sefyll i ganu.
yn Duw, ni'n diolch i ti felly am yr Emmanuel. Diolch trwyddo fe, fod gennym ni fuddugoliaeth, fod gennym ni fywyd a maddeiant. Diolch fod wedi cymryd i ffwrdd pob eogrwydd a chywilydd ac ofn. Arglwydd, diolch am y gobaith sydd gennym ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Da, ni'n gofio wedi helpu ni nawr i ganu mawl ac i ddisgwyl amdano fe. Da, ni'n cyflwyno yr wythnosau nesaf yn cyflwyno dy waith di a hyd a lled ein gwlad ni. Gofio dy fendith ni ar dy bobl. Da, diolch i ti dy fod ti gyda ni. Derbyn ein mawl ni am diolch. Am ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist.